Salbwrwi salbani bisingo si khonchukya kho Langma chomani Laithangjak kisa salo si mokam kamini sikla khoroksa Hamjakma Bwrwi malaina Thangwi Logi rithani Butok kwlai buthar jangmani Haino tini hor thanai Khumulwng Yakhili Rwng nokni swrwng tongnai Takhuk KOLOI Langma chokha bini tongmani bara nogono tuma wansugui bo Langma chonani nangkha wanama tei kwlwngmao habjak tabuk joto tripura sarok